Kenari tak pernah ingkar janji bolo, yang pernah gagal tetap coba lagi. Ini sudah 3 kali produk gagal bolo. Ini yang keempat baru bisa berhasil. Masalahnya induknya tidak mau meloloh. Ini udah yang keempat kalinya, alhamdulillah. Caranya kita bantu loloh di depan indukannya, biar naluri indukannya itu melihat ketika kita meloloh itu dia akan mengikuti cara kita meloloh anakannya. Dan ini alhamdulillah berhasil. Kemarin netesnya 2 ini bolo, yang satu umur 5 hari meninggal dunia. Dan ini induknya sudah mulai mengeram lagi. Ada telurnya 3 bolo. Semoga bisa jadi lagi biar tambah banyak kenarinya.